Къе, 27 лагьай апрелдин пакаман сятдин 10-даз, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан кабинетда райондин женсовет, яни дишегьлийрин совет тешкилуниз талукьарнавай заседание хьана. Адан кӀвалах райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ачухна ва кьилени тухвана. Женсовет адан тӀвар гьамиша вири девирра авай тир. ГьикӀ ятӀани чи дишегьлияр активныйдаказ общественно-политический уьмуьрда райондин иштиракзавайди. Гьавиляй куь вахтни рекьидач, гзафбур кӀвалахрал ала. Чна им сад лагьай организационный заседание тухузвайди женсоветдин. Гьавиляй сад лагьай гаф, чна и гафар гьикӀ тухуда, вуч ийида, Рамазан Абдулгьамидович, ам, ахпа чна санал ихтилатар ийида чи виликай месэлаяр патахъай. Рамазан Абдулгьамидович. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу чи дишегьлияр, вахар, рушар. Гьакъикъатда, гила дишегьли чи обществода чӀехи пай кьазвайбур я. Даже статистикада авурла 156 миллиондикай 78 миллион дишегьлияр, 67 миллион итимар. Саки 10 миллион дишегьлияр гзаф, значит, обществода гьабурун как избирателар яз гьабурун влияние хьайи. ГьакӀни вири кӀвалахра иштиракуни, месэлаяр дишегьли чи вилик квай хьтин абурукай я обществодин. Нариман Шамсудиновича лагьайвал, гьелбетда, гила девирар дегиш хьанва, вахтар дегиш хьанва, исятда дишегьлидин ихтиярар, дишегьлидин участие, активность обществода квез хьанва, сифтегьан совет гьукумат хьайи вахтара, даже обкомра, райкомра отделар по работе с женщинами ава. Ихьтинбур къенин юкъуз гьахьтин авач, ну, дишегьлийри чпи чка кьазва, общественный тешкилатри гила авай тир чаз гьамиша. Ну, эхиримжи вахтара са тӀимил кьван ам тӀимил хьанва. Ам исятда республикадани женский советди ам активизироваться авунва, Интизар Асадуллаевна Мамутаевалда, дишегьли гила авай тир ам по правам ребёнка, гила хьанва адакай председатель Совета женщин Республики Дагестан. Ахпа абур чаз рекомендоватьзава, гьакӀни чи дишегьлийрин участие авай тир вири мероприятияра республикада физвай. ГьакӀ гьар жуьредин форумар фейиди, са шумуд форумдиз фейиди чи дишегьлияр активныйдаказ участвоватьзавай тир. Ну, гьабур активизироватьна, чпи дуьз структуризироватьна, гьахьтин ам тешкилун патахъай са кьадарди чна кӀвалахар тухун четиндиз физвай гьа кӀвалах авайди гьада, гьар жуьре себебар аваз. 2016 лагьай йиса 28 лагьай мартдиз чна кьабулнавай тир положение Совета женщин при главе муниципального района. Ахпа формирование къенин юкъуз чавай хьтин са жуьреда вичин чкадиз гъиз хьанва. За яргъалди ам ийидач, заз исятда гьабурун список Нариман Шамсудиновича оглашать ийиз кӀанзава. Гуьгъуьнлай Рамазан Абдулазизова цӀийиз хкянавай дишегьлийрин советдин членрин тӀварар кӀелна, абур квел машгъул ятӀа танишарна. Эхирдай женсоветдин председатель хкягъунин месэладал атана. Ахпа кьвед лагьай вопрос и председательди, Нариман Шамсудинович, положениеди адалаз, бинедаллаз, председатель Совета женщин при главе муниципального района гьакӀ лугьузвайди я. Женсовет гила чна куьред лугьузва, а так Совет женщин при главе муниципального района. Хкязавайди чпи арада. Ахпа гила чпи арада хкягъайтӀани, гьабуруз исятда инсанар чизвач. Чна меслят авуна Нариман Шамсудиновича, кӀвалахдихъ галаз чна танишарна, инал Айшат Курбаналиевна авазва Касумова. Сад лагьайди гьам хьтин чи уьмуьрда дуьз хьтин ам хьанвай, яшдин патахъайни, хьтин опытдин патахъайни, центрада алай инсан я, вуч активный инсан я. Ам гила кӀвалах гила ихьтин я, пул гузвай кӀвалах туш, общественный кӀвалах я, кӀвалахнавайди я, гьа кӀвалах хъхьана адаз кичӀе инсан туш. Куь ам тахьайтӀа, разивал гайитӀа куьне, чи кандидатура гуз кӀанзава Касумова Айшат Курбаналиевнади, председатель Совета женщин. Авач. Ахпа гила за заместительни хьана кӀанда, гила заместительдин патахъай за ина чи Вердиханов Тевриз Девришевна икӀ ама, абуру кӀвалахар, вири кхьинар абур, чна авуна кӀанзавайди, абуру куьмекар гунар. ГьакӀ хьайила, Тевриз Девришевнани фадлай кӀвалахдайди я, вуч хъсан дидени я, хизандини амазва. ГьакӀ хьайила, районда чизвайди я, фадлай кӀвалахдай инсан я, гьа и кӀвалахра кагьулвални ийидай туш. ГьакӀ хьайила, куь разивал хьайитӀа, куьне гьикӀ лугьузва, Айшат, заместитель? Маса хьтин наразивал авай инсанар авани? Са, ам куь авазва чаз комиссияр хьана кӀанзава идаз, вичин постоянный комиссияр. Ихьтин кьуд комиссия предлагатьзава чна: комиссия по материнству и детству, комиссия по образованию, культуре и делам молодёжи, комиссия по здравоохранению и социальным вопросам и комиссия по вопросам благоустройства и жилищно-коммунального хозяйства. Ихьтин комиссияр, кьуд комиссия. Ахпа за тӀалабда гила комиссияр куь кӀватӀ хьайи вахтунда куь арада председатель, секретарь куьне хкяда, куьне организовать председательдин, секретардин, идал чи кӀвалах куьтягь жезвайди туш. Куьредин ихьтин организационный структураяр ихьтинбур жезва, Нариман Шамсудинович, гила кӀвалахдин патахъай абур чна вири куьмекар абуруз гуда, положение абур агакьарда. Ихьтин общественный тешкилатар чаз ава районда, общественная палата ава, Совет ветеранов ава, войны и труда, правоохранительных органов, Совет афганцев ава, Чернобыльдин совет ава, яни ибур ихьтин общественный тешкилатар. Ибуру гьар сада чпин хиляй ветеранрин месэлаяр къачуртӀа чна, гьаник акатзава гьар жуьре яш хьанвай инсанар, в основном, абуру гила ветеранрин виликай месэлаяр, соцслужбайрихъ галаз алакъаяр ва икӀ мад администрациядал агакьарун патал, чпин рекомендацияр, гьабурун тӀвал-кваллай дерди-балаяр агакьарун патал, гьабур гьялун патал. Имни ихьтин советрикай сад язва дишегьлияр, чӀехи активный пай я чи инсаниятдин, махлукьатдин. Гьам дишегьли диде, гьам дишегьли руш, свас, гьам дишегьли юлдаш. ГьакӀни куь месэлаяр ава дишегьлийрихъ галаз алакъалу тир. Гьабур образование хьуй, здравоохранение хьуй, социальный блок хьуй, хуьруьн майишат хьуй, гьи направление къачуртӀани чи яшайишдин, дишегьлидин пай квачир, дишегьлидин куьмек квачир авай туш. Гьавиляй чна, сад лагьайди, има дишегьлийрин адаз гьуьрмет яз. Кьвед лагьайди, куьне чи вилик эцигна кӀанзавай месэлаяр, гьихьтин дерди-бала ава дидевилин, рушвилин, свасвилин, кӀвалахда, ва ихьтин месэлаяр чал агакьарун патал, санал ихьтин гьялун патал тешкилнавай структура. Ибур авай тир гьамиша, гьи девирда хьайитӀани, им хьана кӀанзавай чирасуз. Гьавиляй заз квез куьне разивал гана, и общественный тешкилатда иштиракунай заз виридаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа куьне неинки чаз, администрациядиз, заз куьмек гузвайди, куьне гьакӀа чи вири районда авай дишегьлийриз куьмек гузвайди. Са дерди хьайила, са ихьтин месэла хьайила, куьне ам чал агакьарда, чна санал гьялда месэлаяр, гьялиз алахъда чун месэлаяр. Кьвед лагьайди, чи райондин дишегьлияр, чи Дагъустандин дишегьлияр активный пай я чи инсаниятдин. Гзаф дерди-балаяр гьялзавайди. Чаз гьа тарихдани, чаз чи райондин тарихдани аквазва хьи, гьихьтин гьукумдарар хьайиди, гьихьтин кӀвалин иесияр хьайиди, папахъ алукӀ жедай хьтин дишегьлияр хьайиди, исятдани чи арада ахьтин дишегьлияр ава. Гьавиляй куь фикирар яз, чи сельский поселенийрин администрацийрин фикирар яз, ихьтин тешкилат арадал атанвайди, има тамам список туш. Ина дегишвал лагьайтӀа давамар хъижезвайди я, и комиссийрин патахъай куь вуч фикирар аватӀа, амма кӀвалахунин жигьетдай куь вуч фикирар аватӀа, куьне ихьтин чазни верда, куьне тухузвай совещание, заседаниедал. Ахпа чна яваш-яваш чи виликай месэлаяр, положение, регламент, вичин къайдаяр авайди, абур вири квел агакьарда, куьне кьабулзавай коллегиальное решение, куьне кьабулнавай коллегиальная рекомендация, теклиф чал агакьарна, чна санал кӀвалахун лазим я. Гьавиляй дишегьлийрин вилик квай месэлаяр иллаки чи районда, абур куьне администрациядал агакьарна кӀанзава, отделрал, структурайрал агакьарна кӀанзава. ГьикӀ кӀвалах тешкилнаватӀа, гьабур куь гуьчвилик, куь аявилик хьана кӀанзава. ГьакӀни идан кьилин мурад-метлеб гьам я. Амма месэлаяр гила квез чизва, вучиз лагьайтӀа вири инал чара, ахьтин хъсан инсанар я, чи дишегьлияр, дидеяр, вахар. ГьакӀни заз чидай гьалда, квекай райондиз куьмек жеда. Квекай райондиз куьмек жеда, ина, заз чидайвал, вири хилера инсанар желбнава, гьам экономика, гьам медицина, гьам предпринимательство, гьам образование, гьам кӀвалин, къан месэлаяр. Яни гьар дерди-бала, и райондин инсандихъ галаз алакъалу дерди-балаяр ахтармишна агакьардай мумкинвилер чахъ ава. Гьавиляй ихьтин структурада иштиракун важиблу месэла я. Ша чна санал и кӀвалахин, куь вуч фикирар аватӀа гележегдин кӀвалахдин патахъай, вообще и райондин, хуьрерин, кӀвалерин, общественно-политический гьаларин патахъай вуч авуна кӀанзаватӀа, куь теклифар регъуь тахьана, чал агакьара, чна санал кӀвалахзавайди, чна са кӀвалах авун лазим я, ийизвайди я. Ахпа чна теклифар фикирда кьуна, гьабурал амал авуна, кӀвалахни чин тешкилдайвал, гьамани дуьз къайдада тадайвал. Гьахьтин фикир аваз. Инал кьвед лагьайди, заз Айшат Курбаналиевнадизни мубарак ийиз кӀанзава къе женсоветдин руководительвал гун. Им гьелбетда чӀехи жавабдарвал я. Ахьтин пулар чаз авай туш, авай гаф лагьайтӀа, общественный тешкилатриз. Ну, за квез авай гаф лугьун, чаз ихьтин чи инсанриз, агьалийриз куьмек гузвай инсанриз чна жагъурда мумкинвилер куьмек гуда. Гьавиляй, Айшат Курбаналиевна, куьне хиве кьунвай месэла, куьн мукьвал алай инсан я, яргъа авай инсан туш. Мус хьайитӀани, герек атайла, вучиз лагьайтӀа куьн активда, райондин активдик акатзава, райондин вири месэлайра иштиракна кӀанда куьне. Ахпа инал кьабулзавай къарар районда, ийизвай кӀвалах, куьне общественный тешкилат яз, амай юлдашрал, куь терефдаррал, куь советдал агакьарна кӀанда. Яни са политика тухун патал чна ихьтин кӀвалах авуна кӀанда. Гьавиляй квез мубарак хьуй, Айшат Курбаналиевна, куьн хъсан муаллимни я, хъсан дидени я, хъсан вахни я, хъсан инсанни я. За чидай гьалда куьне авунвай ихьтин хкягъун пис туш. Амма комиссияр гила куьне ацукьна хкяда куь арада, эгер куь фикирар аваз хьайитӀа, хкечӀиз кӀанз хьайитӀа, маса кас желбиз кӀанз хьайитӀа, буюр, куь ихтиярда, Айшат Курбаналиевна, чахъ галаз санал авуна кӀанда. Амма вири юлдашриз за мад сеферда чухсагъул лугьузва, хуьрерай иниз атана, иштиракда лагьана, гаф гана, кӀвалах ийида лагьана, куьмек гуда лагьана чи агьалийриз, чи райондиз, квез зи патай еке чухсагъул. Гафар заз лугьуз кӀанзава. Гила квез куь фикирар, куь ихтилатар аватӀа, Аллагь. Вуч авуна кӀанда, квез фикир гана кӀанда. Ава кьван чи дерди-балаяр гзаф. Гьам профилактикадин месэлаяр, гьам социальный рекьяй инсанрин, мажибрин месэлаяр ва маса месэлаяр. Ахпа зазни кӀанзавай икӀ гила чун райондин агьалияри, и чи гражданский позиция, и гражданвилин гьерекатар чи районда тӀимил кьван зайиф я. Эгер инсандихъ вичихъ галукьдалди са дерди-бала, инсанди са чӀуру кӀвалах авурла, са чӀехи ийидач. Ахпа гьа и кӀвалахризни чна фикир гана кӀанда, гражданвилин позицияр общественный тешкилатри вилив хвена кӀанда. Са чӀуру кӀвалах хьайила регъуьхъ тахьана, къуни-къунши хьуй, мукьва-кьили хьуй, лагьана кӀанда, ихьтин гьукуматдиз зарар яз, къанун-къайда чӀурзавай къайда яз хьайитӀа, лагьана кӀанда. И жигьетдайни чаз куь куьмек лап лазим къведа, важиблу я чаз куь куьмек. Айшат Курбаналиевна, квез авани гаф? Квез чухсагъул, Нариман Шамсудинович, заз кӀвалах ихтияр гана. Ихьтин сад лагьай задание чаз хтанвай Союз женщин Дагестанда. Ихьтин до 30 мая чаз предоставить кӀанзава список чна о наличии таких семей и вдов в нашем городе или в нашем районе. Чи, значит, вилер, итимар кьена авазва дишегьлияр куьмек кӀанзава, гьакӀни ихьтин социально необеспеченный, гьахьтин кесибвиле, гьахьтин авай хизанрин тӀварар чна кхьена, чна 30 мартдиз агакьарна кӀанзава Махачкъаладиз. Вучиз лагьайтӀа ругуд лагьай мартдиз и йисал хьана круглый стол, гьанал кьабулнавай им ам я, ихьтин къанун будандиз. Гьахьтин чна гьам ракъурна кӀанзава электронный почтада. Гьам куь куьмекдал авун кӀанда, гьарда вичин вуч авай хуьре, значит, гьарда вичин авай хуьре жагъурна гьахьтин инсанар, чна кхьена, список ахкана, и чна электронный почтада ракъурна авун кӀанда гьа кӀвалах. Квез информация вири дишегьлийрин кӀвалахдикай хьана кӀанда. Шумуд дишегьли ава, квел машгъул я, гьар идарада, социальный блокда, образованиеда, вуч проблемаяр ава, вуч ава. Ахпа куьне инал санал ацукьна, къарар кьабулна, куьне агакьарзава администрациядив, куь теклифар яз чна гьялун патал, рекомендацияр. Квез гьикӀ аквазва, месела, тайин тир са ихьтин къайда кьабулнавай, ийизвай кӀвалах. Эгер квез куь фикирар аватӀа, кӀвалах хъсанарун патахъай, куь фикирар аваз хьайитӀа, гьана дегишвилер тунин патахъай куьне кьабулнавай коллегиальное решение, гьам чна кьилиз акъудна кӀанзава. Ну, фактически гьакӀ я. ГьакӀ ина ихьтин кӀвалахриз куьне фикир це, Айшат Курбаналиевна. Яни санал кӀвалах квез главайрин куьмекар гуда, куь хуьрерин векилар я, хуьрерин гьалар, вуч дерди-бала аватӀа, чав агакьара. Яни чи арада ихьтин сих алакъа хьана кӀанда. ГьакӀни гьи месэла хьайитӀани, гьи дерди-бала хьайитӀани, чун гьазур я куь кьабулиз, квехъ яб гуз, жезвай месэлаяр гьялиз. Иллаки зун ва амай чи администрациядин структураяр. Наразибур авани чи? Авачтӏа квез агалкьунар хьуй.